Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hoits ibaom San Mateo. Nakchor takay ni Jesus aran Jerusalén. Kishpoka bishkap la khurjit solom shkhunesep usalibe kishtere. Kiomak retal. Yoko chitakay Jerusalén. Utlika holbech takashtesiq saruqeb. Kishpenile pachtih uteblachtzib. Teshteneb kam ksashpen. Utteshkashtesi saruqeb limakweba judi. Renakte rezu. Teshrapchitzu. Utteshkechiru cruz. Avanzarosh likutan takokleshchiyoyo. Tohana kijelok lishna liraralep lach Zebedeo chishqatli Jesus. Roshbene blishchum utkishkwiqe pres amankil hun usilal chiru. Utle Jesus kishchere. Aru takwaj. Kichapokli ish utkishche. Kela kuatin nakshkabichalep linjum ain te kohlak salani mahkwal kwankilal. Jun salanim ut jun salatze. Abanli Jesus kishche. Inkani kenau karu yokesh chistamakil. Matruf teruk salisek tinkuk lain. Toruk. Utle Jesus kishchere. Yar nak teruk salisek. Aban nik ohlak salinim uk. Malak sa ninse mukolain te jal pesh kebal. Aambang rebli akkuku kichak spanin jukwa. Nakkerabe inni la khebchik. Ke porok sashbene blikwi blitzenebrib. Tohalak le Jesus kishpoke utkishche. Lekinam nakebla kholominel rebli tenamit. Lekinum taksas bene utlish nin qaleb rupin. Likesh raub tisiep rekin lishkwankilep. Abanan mokoho kanakta sa ijang klaesh. Ani naraj naknimax kwankil sa ijang. Anak lak angel cheru. Utlinaraj kwank joks benil sa ijang. Anak lemos. Kaman klika holbech mukos chalkta chik angelakru. Rebank angelak utresh kepal lishjuam. Resh kolbalep rish chishunilep. Ratin likakwa
Aleluya.